Keşke hep küçük bir çoban kızı olarak kalabilseydim. Ben beyaz sürülerimden başka bir şey düşünmeseydim. Sonra her şeyi müzik olan yaşlı bir adama yalan söylemeseydim. Yine sabah oldu bey. Hiç piyanonun başından kalkmadınız. Hadi git yat İdris Usta. Hadi. Belki de bir hayaldi. Çoban yıldızım benim, döndün, gene geldin. Yumurtalar kırıldı, yoğurt döküldü. Kırılsın yavrum, sen geldin ya, sen döndün ya. Halbuki ben onları size getirmiştim hediye olarak. Benim için bir türkü yapmıştınız ya. Senin dönüşünden başka ne hediye olabilir bana? Size bugün gerçeklerden bahsedeceğim. Ama söz verin bana kızmayacağınızı. Sana kızmak elimden gelmez çoban kızı. Artık başka bir şey konuşmayalım. Yalnız müzik konuşsun. Çoban yıldızı şarkı söylesin. Gözlerindeki pırıl pırıl ışık yolunu kaybetmiş zavallı bir ihtiyarı ışık dolu mutluluklara götürsün. Gel. Bana bak hazretleri uçan o gibi sıcakta ben koşarken pabucum çekti. Lambalik istemem. Beni nereye götürüyorsunuz? Şehre. Elbiseni beğenmedin mi Zeynep? Beğendim efendim. O halde neden çoban elbisesini elinden bırakmıyorsun? O benim her şeyimdir. Senin gerçek şahsiyetini hiçbir zaman değiştirmek istemedim Zeynep. Fakat biraz günün icatlarına göre yaşaman gerek. Senin için çok iyi şeyler düşünüyorum. Sen ve senin için yaptığım beste ayrılmaz bir bütün. Yakında bütün İstanbul senden bahsedecek. İstemiyorum. Ben yalnız sizin gözünüzdeki çoban kızı olarak kalmak istiyorum. Ne olur kimse bunu bilmesin, kimse tanımasın. Hep bir sır olarak kalayım. Hadi arabaya bin. Şimdi sana kocaman bir pasta alacağım. Demek hocam beni affettiniz. Kötü huylarımdan vazgeçtiysen niçin affetmeyeyim? O halde babama müjde vereyim. Okula döneceksiniz. Şimdilik imkansız. Çok mühim bir proje üstünde çalışıyorum. Demek yeni bir eser. Hocam bize dinletir misiniz o eseri? Dinletemem ama tanıştırabilirim. Gelin benimle. İşte Zeynep. (Gülüyor)